Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole čísla 2. 300, 400, 500. 300, 400, 500. 200. 200. 300. 300. 400. 400. 500 hryvň. 500 hryvien. 300. 300. 400. 400. 500. 500. 223 доллары. 223 долларов. 100 то. Це коштує. 400 долларов. 400 долларов. 221 доллар. 221 долларов. 200 долларов. 200 долларов. 321 гривня. 321 гривен. 223 долларов. 223 доллары. 531 гривня. 531 гривен. 221 долларов. 221 доллар. 322 гривни. 322 гривен. 531 гривни. Або гривен. 531 гривня. Це коштує 400 доларів. То стоїть 400 доларів. Це коштує 400 доларів. То стоїть 400 доларів. Перфектно.